Hello everyone, welcome back again. So guys, this Joyce Kanye, I don't know sha. Agos, eh? Is to be studied. You know, she went to her page, she wrote, "Una never start to dey cry on top my matter. Una go tire. I will keep drinking your tears." Joyce Kanye, who dey surprised? Me? No, I'm not surprised. I am not surprised. You see the reason I'm happy for Mary Rai. Mary Rai, in all you do, never show your weakness in the presence of this girl here. Never. Because that's what she wants to be seen. Never show your weakness in her presence. Don't let her see your tears. Try and make her not to see even you sad. Try. Because if she no dey see you sad, e go dey pepper am for body. Na that one dey inch am. If she no dey see your tears, e go dey inch am. Because why? She didn't come there to play. She come to actually see you suffer. But please, Mary Rai, turn the table around for her. Even if she dey do whatever she's doing with Lemon, let her not see you shed tears. If you want cry, say the thing pain you, tears wan comot for your eye for her presence, comot for there, go inside room, lock yourself, cry if you want cry. Don't let this woman see your tears. So I'm not surprised with this write-up. Continue doing what you are doing. Whatever you sow in life is what you reap. Guys, let me leave you to hear from Mommy Lady IB. Okay? Listen, please drop your comment on the comment section. Share the video and also like the video. Thank you, guys. My correct people, wonder shall never end o for this life. As I dey denke post Facebook road, now I come see this write-up wey Joyce Kanye put for ground. E say, "Una never start to dey cry on top of my matter. Una go tire. I will keep drinking your tears." Ewo, hey, hey. Joyce Kanye, I know before say you be very, very stubborn girl. You get this strong heart. That is why you still sit down gidigba for Mary house. You no wan gree leave Mary house. You no wan gree leave Mary husband. We know say you no dey hear. Na the more dem dey tell you, na the more you dey do am. Na the more we come outside dey tell you say leave Mary marriage, na the more you carry chair sit down gidigba say you no dey go anywhere. Because at first you say na baby na dem wan take care of. Say if you born the pikin, you go go. But now you don hold am gidigba say you wan even kick Mary comot make you collect the man. Na the same thing you still dey do. We come outside dey tell you say this your dirtiness is too much. Eh? When you wan come outside, no dey wear pyjamas dey come out. Come outside as a young woman wey you say you wan marry young man. Na be wetin we dey advise you, dey tell you say, ah ah, keep yourself clean. You dey sweat too much. Wetin dey go on? But you say no. You say you go continue to dey do am. You say you go continue to do am. If person who wan cry, make e cry inside, go use dem take dey drink tears. No, my dear, you no dey use anybody take dey drink tears. Ah, no, no, no. You no dey drink anybody tears. Na we sef go use you, because if you no gree one hear word, you still dey carry your pyjamas dey come and your dirtiness dey come outside. We too go dey use you dey blog, dey collect the $1, $2, $2. We go come know who and who dey use which person tears dey drink. We go dey use you dey drink dollar. Yes na, as you no wan hear word so. All the one wey you don cause for social media, e never do for you. When you don make bloggers head knack each other because of your matter, when you refuse to leave Mary marriage. If that time wey you lose your pikin now, you come get up now, comot for Mary marriage, leave Lemon alone. All this matter for no long come reach now. Na because of your stubbornness. You are a very stubborn person, and you say you be prophetess. Na so you get this kind strong heart. Ah ah, you no get conscience. The way dem dey share conscience, where you dey? I think say you get conscience. I no know say the more dem dey tell you something, the more you go dey harden your heart like Pharaoh. Ah! Na Pharaoh heart you get o, Jehovah El Shaddai. I never see person like this Joyce Kanye o. Dem still dey advise you inside your own good. You still come outside come do this write-up. Oh, you see, the time dem dey share shame, I no still know where you go. Shame no dey your dictionary. Shame no dey your dictionary, Joyce Kanye. Wetin? If you no wan hear word, we go dey continue to dey blog you until you hear word. You say you wan marry young man. Why you no go dress neat? Dem go give you product make you advertise. You go advertise am yaga yaga yaga. Dirtiness, you go carry your dirtiness enter inside the product. Person sef, you no go even wan buy. You do donut that time, the donut make yepe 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 like pikin where pikin vomit put. Nothing dey dey attractive. Why you no dey even dey do something presentable, you do it presentable. Ah ah, wetin you go dey do like mama yakpiti? E no make sense. It's the truth, no be insult, but I'm just telling you the truth for you to change, because that is how it looks. But you no wan hear. When dem go dey tell you something, you go dey feel say, okay, na hate, dem hate you, dem no like you, that is why. No, na person wey love you go tell you the truth. So no dey follow all these ones dem wey dem dey hyper you. Learn. If you learn, it will be better for you. I sure say na your stubbornness na keep you up to this 40 years wey you never marry, wey you come dey do the violent take it by force, taking somebody's husband by force. Na your stubbornness. If you put your head for ground, you for don marry since at the age of 20 or in your 20s, but you no wan hear word. If you like, continue dey put pyjamas. We too go dey blog and go dey collect dollars. You go look, you and bloggers, which person tears you wan drink? Shameless girl like you no go change. My people, abeg, wetin una think for this video wey she do her write up? Abeg, drop your comment at the comment section. All right, guys, what do you think about this video? Mommy Lady IB, abeg, not even mind her. She say e wan dey see tears wey she wan dey drink. She dey already don dey drink her own tears. Abi una no dey see am? If human being dey sweat like this, do you guys think this is sweat? Na cry she dey cry for her body. She don cry tire, the cry don too much for inside her body. All of them begin dey come out for inside her, outside her skin. Thinking is sweat. She's crying. Even if she's trying to smile, the tears full all her body. Abeg you. Guys, what do you think about this video? When I know me, I know my person no come talk. Wetin? Because of say person say, okay, make dem just ignore, dey look. The way she dey behave, I don't understand. I have never seen somebody with such guts before. You just come because you think that girl na small girl. You wan just come use your wiseness, your maturity for her. Not knowing that, you no know say if adult no behave himself, small pikin go take am take do rag, take clean ground. You no know. You don't know that, right? And you no even care. Your dignity does not matter. Your prestige does not matter. Your family does not matter. What matters to you is just because even you, you are not happy being there. But we talk the truth. If you say you dey happy being in Mary's home, you dey lie. You are not happy being there because this is not marriage. But just because of shame, you dey feel say people go laugh you. Na make you still remain for there. You better do yourself some good things. Okay, see, mama na mama na. As a mama na mama come out, come do apology. You will see as things go still change for her. You will see how people go still love her. You will see how people go love her. But you, you are still there. Never respect yourself. If not be the evil wey you dey do. Eh? Mama na mama even make mention of it that you never even one day call and say, oh, na because of you, na all these things happen. Na all these things dey happen to, na because of you, na make all these things dey happen to her. Wey make her mother come out on social media. She said you did not even call. Say you no even call to even ask. You no even care. E no concern you. That's to show how heartless you can be. Abeg. Guys, what do you think about this video? Please drop your comment on the comment section. Thank you so much for watching. Don't forget to like, comment, share, and also subscribe to my channel. To my old subscribers, I say thank you so, so, so much. My new subscribers, thank you so, so, so much. And please, guys, if you've not subscribed to my channel, please do subscribe to my channel for more updates, and also click on the notification bell to get notified whenever I upload any new video. I love you all. I say God richly bless you all. See you all in my next one, and bye for now.